Yn y fideo yma, dwi'n mynd i neud rhwbath bach yn wahanol. 'Dach chi'n mynd i weld y fideo dwy waith. Unwaith heb isdeitla, a unwaith efo isdeitla. Felly, y tro cynta, 'dach chi'n medru gwylio heb isdeitla. A wedyn, 'dach chi'n medru gwylio efo isdeitla. Triwch! Helo bawb, sud 'dach chi? Wel, dwi'n, dwi'n cerddad yn reit gyflym heddiw. Dwi'n cerddad yn reit gyflym heddiw, achos, yy, 'sgen i ddim lot o amser. 'Sgen i ddim lot o amser. Rhaid i mi weithio pnawn 'ma. Rhaid i mi weithio pnawn 'ma. A dwi 'di mynd am dro, a dwi 'di sylwi 'sgen i ddim lot o amser. Dwi 'di sylwi 'sgen i ddim lot o amser heddiw. Felly dwi'n cerddad yn reit gyflym. Ella fod 'yng ngwyneb i dipyn bach yn goch, achos, yym, achos dwi'n cerddad yn gyflym. Ond ma' cerddad yn gyflym yn dda iawn i chi. Ma' cerddad yn gyflym yn dda iawn i chi. Mae'n ffordd dda o gadw'n ffit, wrth gwrs. Mae'n ffordd dda o gadw'n ffit. A dwi licio mynd am dro a cherddad yn gyflym. Nesh i roi cot pan, pan nesh i adal y tŷ. Nesh i roi cot pan nesh i adal y tŷ, ond mae hi lot rhy boeth i got. Mae hi'n lot rhy boeth i got. Felly, dwi'n cario'r got, achos mae hi'n rhy boeth i wisgo cot. A deud y gwir, mae hi'n rhy boeth i wisgo hwdi hefyd. Mae hi'n rhy boeth i wisgo hwdi hefyd. Ond, dwi ddim yn mynd i dynnu'r hwdi. Dwi ddim yn mynd i dynnu'r hwdi. Bore 'ma esh i i'r siop. Wel, naddo. Bore 'ma, o'n i isio mynd i'r siop. Bore 'ma, o'n i isio mynd i'r siop, ond, yy, nesh i ddim ffindio y siop iawn. Nesh i ddim ffindio y siop iawn, achos o'n i isio ffindio, yy, styd trwyn newydd. O'n i isio ffindio styd trwyn newydd. Peidiwch â gofyn i fi be' ydi styd yn Gymraeg. 'Sgen i ddim syniad. 'Sgen i ddim syniad be' 'di styd yn Gymraeg. Beth bynnag, styd trwyn, achos dwi 'di colli, dwi 'di colli un garreg yn y styd trwyn yma. 'Dach chi'n gweld? Dwi 'di colli un garreg yn y styd trwyn yma. A, a dwi isio un newydd. Dwi isio styd trwyn newydd. Ond nesh i ddim ffindio styd trwyn yn y siopa' yma, beth bynnag. Nesh i ddim ffindio styd trwyn yn y siopa' yma. Doedd 'na neb yn gwerthu styds trwyn. Doedd 'na neb yn gwerthu styds trwyn. A dwi'n gwbod 'swn i'n medru prynu styds trwyn ar y we. Dwi'n gwbod 'swn i'n medru prynu styds trwyn ar y we, ond dwi ddim rili isio archebu petha ar y we. Dwi ddim rili isio archebu petha ar y we. 'Sa well gen i, brynu petha mewn siop. 'Sa well gen i brynu petha mewn siop yn y dre. Ond, gawn ni weld. Gawn ni weld. Ella fydd rhaid i mi brynu styd trwyn newydd ar y we. Ella fydd rhaid i mi brynu styd trwyn newydd ar y we. Nai sbïo eto yn y siopa' fory. Nai sbïo eto yn y siopa' fory. Sgynnoch chi styd trwyn? Mae gen i, glustlysa. O na, dwi ddim yn gwisgo nw heddiw. Dwi ddim yn gwisgo nw heddiw, ond mae gen i dylla' yn 'yng nghlustia. Mae gen i dylla' yn 'yng nghlustia. A mae gen i dwll yn 'yn nhrwyn. Mae gen i dwll yn 'yn nhrwyn. Yy, 'sgennoch chi dylla' yn 'ych clustia? 'Sgennoch chi dylla' yn 'ych clustia? Ydach chi'n, ydach chi'n gwisgo clustlysa? Yn Gymraeg, 'dan ni'n deud clust dlysa, ond dwi'n meddwl bod llawer o bobol yn deud earrings. Dwi'n deud earrings hefyd. Ma' llawer o bobol jyst yn deud earrings. A dwi, dwi'n deud earrings hefyd, ond 'dach chi'n medru deud clust, clust dlysa. Ie, 'sgennoch chi glust dlysa? 'Sgennoch chi dylla' yn 'ych clustia? Neu 'sgennoch chi dwll yn 'ych trwyn? Neu 'sgennoch chi dwll yn rwla arall? Ww! 'Sgennoch chi dwll yn 'ych botwm bol? 'Sgennoch chi dwll yn 'ych botwm bol? Sgwennwch yn y sylwada be' 'sgennoch chi. Lle 'sgennoch chi dylla'? Neu lle 'dach chi'n gwisgo clustdlysau neu styds neu beth bynnag. Dwi'n edrych ymlaen i ddarllen. Tasa gen i fwy o amser, 'swn i'n mynd ffor 'na. Tasa gen i fwy o amser, 'swn i'n mynd ffor 'na ar ôl y beic 'na. Ond, 'sgen i ddim digon o amser. Rhaid i fi fynd ffor 'ma, achos dwi'n mynd adra rŵan. Ond, tasa gen i fwy o amser, 'swn i'n mynd ffor 'na, ond, dwi'n mynd ffor 'ma. Achos, 'sgen i ddim mwy o amser i gerdded. Fedra i ddim mynd yn bellach. Fedra i ddim mynd yn bellach achos mae'n amser mynd adra. Helo bawb, sud 'dach chi? Wel, dwi'n cerdded yn reit gyflym heddiw. Dwi'n cerdded yn reit gyflym heddiw, achos, 'sgen i ddim lot o amser. 'Sgen i ddim lot o amser. Rhaid i mi weithio pnawn 'ma. Rhaid i mi weithio pnawn 'ma. A dwi 'di mynd am dro, a dwi 'di sylwi 'sgen i ddim lot o amser. Dwi 'di sylwi 'sgen i ddim lot o amser heddiw. Felly dwi'n cerddad yn reit gyflym. Ella fod 'yng ngwyneb i dipyn bach yn goch, achos dwi'n cerddad yn gyflym. Ond ma' cerddad yn gyflym yn dda iawn i chi. Mae cerddad yn gyflym yn dda iawn i chi. Mae'n ffordd dda o gadw'n ffit, wrth gwrs. Mae'n ffordd dda o gadw'n ffit. A dwi'n licio mynd am dro a cherddad yn gyflym. Nesh i roi cot pan nesh i adael y tŷ. Nesh i roi cot pan nesh i adael y tŷ, ond mae hi lot rhy boeth i got. Mae hi'n lot rhy boeth i got. Felly, dwi'n cario'r got, achos mae hi'n rhy boeth i wisgo cot. A deud y gwir, mae hi'n rhy boeth i wisgo hoodie hefyd. Mae hi'n rhy boeth i wisgo hoodie hefyd. Ond dwi ddim yn mynd i dynnu'r hoodie. Dwi ddim yn mynd i dynnu'r hoodie. Bore 'ma esh i i'r siop. Wel, naddo. Bore 'ma, o'n i isio mynd i'r siop. Bore 'ma, o'n i isio mynd i'r siop, ond nesh i ddim ffindio y siop iawn. Nesh i ddim ffindio y siop iawn, achos o'n i isio ffindio styd trwyn newydd. O'n i isio ffindio styd trwyn newydd. Peidiwch â gofyn i fi be' ydi styd yn Gymraeg. Sgen i ddim syniad. Sgen i ddim syniad be' ydi styd yn Gymraeg. Beth bynnag, styd trwyn, achos dwi 'di colli un garreg yn y styd trwyn yma. 'Dach chi'n gweld? Dwi 'di colli un garreg yn y styd trwyn yma. A, a dwi isio un newydd. Dwi isio styd trwyn newydd. Ond nesh i ddim ffindio styd trwyn yn y siopa' yma, beth bynnag. Nesh i ddim ffindio styd trwyn yn y siopa' yma. Doedd 'na neb yn gwerthu styds trwyn. Doedd 'na neb yn gwerthu styds trwyn. A dwi'n gwbod 'swn i'n medru prynu styds trwyn ar y we. Dwi'n gwbod 'swn i'n medru prynu styds trwyn ar y we, ond dwi ddim rili isio archebu petha ar y we. Dwi ddim rili isio archebu petha ar y we. 'Sa well gen i, brynu petha mewn siop. 'Sa well gen i brynu petha mewn siop yn y dre. Ond, gawn ni weld. Gawn ni weld. Ella fydd rhaid i mi brynu styd trwyn newydd ar y we. Ella fydd rhaid i mi brynu styd trwyn newydd ar y we. Nai sbïo eto yn y siopa' fory. Nai sbïo eto yn y siopa' fory. 'Sgennoch chi styd trwyn? Mae gen i, glustlysa. O na, dwi ddim yn gwisgo nw heddiw. Dwi ddim yn gwisgo nw heddiw, ond mae gen i dylla' yn 'yng nghlustia. Mae gen i dylla' yn 'yng nghlustia. A mae gen i dwll yn 'yn nhrwyn. Mae gen i dwll yn 'yn nhrwyn. 'Sgennoch chi dylla' yn 'ych clustia? 'Sgennoch chi dylla' yn 'ych clustia? Ydach chi'n, ydach chi'n gwisgo clustlysa? Yn Gymraeg, 'dan ni'n deud clust dlysa, ond dwi'n meddwl bod llawer o bobol yn deud earrings. Dwi'n deud earrings hefyd. Ma' llawer o bobol jyst yn deud earrings. A dwi, dwi'n deud earrings hefyd, ond 'dach chi'n medru deud clust, clust dlysa. Ie, 'sgennoch chi glust dlysa? 'Sgennoch chi dylla' yn 'ych clustia? Neu 'sgennoch chi dwll yn 'ych trwyn? Neu 'sgennoch chi dwll yn rywle arall? Ww! 'Sgennoch chi dwll yn 'ych botwm bol? 'Sgennoch chi dwll yn 'ych botwm bol? Sgwennwch yn y sylwada be', be' 'sgennoch chi. Lle 'sgennoch chi dylla'? Neu lle 'dach chi'n gwisgo clustdlysau neu styds neu beth bynnag. Dwi'n edrych ymlaen i ddarllen. Tasa gen i fwy o amser, 'swn i'n mynd ffor 'na. Tasa gen i fwy o amser, 'swn i'n mynd ffor 'na ar ôl y beic 'na. Ond, 'sgen i ddim digon o amser. Rhaid i fi fynd ffor 'ma, achos dwi'n mynd adra rŵan. Ond, tasa gen i fwy o amser, 'swn i'n mynd, 'swn i'n mynd ffor 'na, ond, dwi'n mynd ffor 'ma. Achos, 'sgen i ddim mwy o amser i gerdded. Fedra i ddim mynd yn bellach. Fedra i ddim mynd yn bellach, achos mae'n amser mynd adra.